Party office no hor rinai rokno doti doti khe arrest ma khlainai. Ekhai choba cholinai. Ekhai choba cholikha. Party office o hor rinai rokno doti doti arrest ma khlainai. Party office o hor rinai rokno doti doti siniwi doti doti ma romnai. Ekhai choba cholinai. Ekhai choba cholikha. Ekhai choba cholinai. Ekhai hor chwngsa. Mura o kaisa kasla ni twi bantwgo, bantwng ni twi kasla o selaimani chwng khwnao ba nugwi bo tongo. Aro je kasla ni twi bantwgo sena thangtani, oro je borok nokni media ni bisingo je kok sanai, bo to chwng sai mano je ang je somoyo IPFT khlaio, aphuru bo IPFT ni khlaio, aboni pore Tipra Motha o phaiya, aboni bagwi no boni Tipra Motha o phaiya wino je IPFT bai BJP tabuk bo ekui government hinkhe aro no aro, aro no aro selai tongma se kwlaio, ang tabuk kunu lab kwrwijak. Oboni bagwi ang khwnakha aro teibo jara masa manwi jati gusti bongso boli tongnai rokno rang 20,000 khe rwlainani hwnwi kok rwlai, abo bo baki. Baki, tar mane borok join rwui borokno thokai twlangkha, chwngno aboni pore ni chwngno kok rwkha, chwng aro rang mana bagwi se vote khe nongno, nongno rwnai, chwng ah jaga o BJP no aro sudu rang da mano hwnwi se thango, sudu poriskar, obo hai kheno. Je chini borok rokno thokaiwi mwkhai thokaiwi simi birbiti program khlai tongmani, oborok belai khe abo mane tamo hwnkhe mwnwi kothok se kwlaijago. Boni bagwi chwng nukha je jagao Bidyut Debbarma, tak chini Bikash Debbarma song ba chini dara je tabuk himwi tongnai je BJP ni tongnai rok. Borokni aim tamo ba, borokni aim to obosi chwng poriskar swrai se mano. Tiprasa no mungsa mungsa khlai phunuk mankha hwnkhe BJP o malis mannai, BJP o aro goni jaknai, hai khe BJP o rang rok rwjaknai, hai khe nwng aro samung khaidani mer janai. Obono bongni main uddesho, oboni bagwi ni sao. Sal bwswk, omo hai gunda bahini no twi khlainani. O gunda bahini rok sal bwswk ba uttor ni masa, dokhin ni masa, purbo masa, poschim masa hai khe phai thumlaiwi omo hai khlai tongo. Ang to khnamani tini ni, miyani phungo oro je khlai thangnai rok ri ra kwrwi kamchwlwi kwrwi kharwi thango hwnwi ang abo nukha. Kamchwlwi kwrwi khe kharwi thangwi lama o phung aichiri chiri juta rok kwrwi khe thango. Sabono kiri kha Tipra Motha to bono ri bwrwi philiya kichu buya. Ang to bo bebak ni report mano. Boni bagwi no hwno sal bwswk omo hai khe nini o mafia gunda no twi thokai sal bwswk tongnai. Nwng ang koina muchungo oro je Bidyut Debbarma no bisas khlaiwi Bidyut Debbarma nwng obo hai khe BJP o manna bagwi. BJP o malis manna bagwi o Tiprasa no ta thokai di. O Tiprasa no thokai hwnkhe nini ani bongsodor hai khe chini Tiprasa rok chwng joto no buktobogi wngnai hai khe chini komorwi thangnai. Obo se ble tamni malis ni bagwi nwng omo hai khe khlai tongkha ba oborok bondo khaina nangnai. Boni bagwi no sao tini ni simi chwng sao jodi obo hai ditiyo bar jodi wngwi tongkha hwnkhe chwng bohut sojjo khaya. Oboni bagwi chwng oboni bagwi tamo khlaiman chwng bwskango podokhep nai tongo. Chini 4-5 tarikho chini Agartala o chwng kaisa Bubagra netritwo meeting tongo, ah jaga o wngmani pore chini central committee khajakmani pore chini plenary session wngmani pore chwng tamo khlaijaknai khlaijaya obo chwng decide khainai. Oboni pore no je nini masa mangnai khoroksa khoroknwi oro oko borchuk tula hai khe uri tongnai rok aphuru no khotom wngwi thangnai. Ang uansugo boni bai takhurok, phaidi bukhurok, oro teibo ang khnakha je o jaga o baling phalnai hwnwi je bo samani baling phalnai abo hwnkhe sabo ba o baling no wanjwi da paiba chini Tiprasa ni paiya da ba baling rok pai chanai ba chwng bai chwng se bebsa khainai wanjwi da oro baling paiba. Oborokno totally false allegation tubui obo hai khlaimarok oborokno mwthaknani wngthung hwnwi koiwi tini nong media ni bisingtwi borok khwnai tong hwnkhe borok abono bujina wngthung. Bwswkno hambai. Tarik June oro o chini Khamting ni party office, Tipra Motha ni party office, bishes khe obo sanani thangkha hwnkhe BJP ni kisu songkho gunda bahini rok hor ri kelang thangkha. Tamni hinmale a dino no bongni, borok a dino no borok joining program no khlai laio. O joining program bo bongni je kotha barta, aborok no chwng khnakha bongni je bason no. O bason rimani pore no, a din ni horo no omo hai khe chini Tipra Motha ni party office no hor phnangwi chini onek khoti thangkha. Chini flag rok, aro banner rok, flash rok, ebong bubagrani photo porjonto yakar liya, omo hai khe hor phnangjak, khamwi thangkha, aro chini borok rok phaiwi nai kisa horok torok buthar laikha, omo hai wngkha. Ang sanani muchungo omo hai khe gundagiri khlaiwi nai rajnoitik ta thwngthung. Rajnoitik khlai di, gonotontro democracy o nwngbo khlai di, angbo khlai di, jotono khlai mano. Phiyaba omo hai khe nijera nijera obo nije elaka basi omo hai khe party office rokno oro o tamhinani yosajagwi nai, ukologo yosawi nai borokno omo hai khe party office rok mani obo stop.